Assalamu alaikum. Zedún maincé politik gorédde asé, zedún maincé duniyair loiyóre Rohingyar mosálaré hól goríbolla duñredde asé, ítara boóut dóronor kucíc gorí saiyé, zedún maincé politik gorédde ítara. Tóile aijja 6-7 bosór, 8-10 bosór foijjonto politik goríyoré, tóile ítara honó zu no dekédde ki Rohingyaré, Rohingyar decór mazé loizai faribó de yián ítara honó dóronor zu no deké. Tóile ehón zedún politik gorédde lidar ókkol asé, hítara ehón buzí faijjé de kiyán hoilé, jihad sára, larái gorá sára, nizor hók de yiánoré no fabó de yián lidar ókkole ehón buzí faijjé. Tóile yar age lidari goilleyó, ítara politik goilleyó, ítara laráir uzu tará ki no goré, no bábe. Tóile ehón zedún lidar ókkol asé, fottí ekzonor mukór mazé eén ekkán hotá óigiyé de kiyán hoilé, larái sára honó añárar mosála añára hól gorí no faijjúm. Añára duniyaré bisar di faijjúm. Duniyaré bisar di diya no honó hóram no, hodún hodún lidare hoódde. Kintu asóle thík, duniyaré bisar do ek lainottún, ar lainottún tuáñra larái goró. Eén hoiyóre lidar ókkole abas dedde asé, zedún politik gorédde manúic ókkol asé íni. Tóile ehón añárattún nizor hókkoré loibolla bóliyoré añára nize yó buzí de kiyán hoilé añárattún larái gorá gán. Tóile ekkán. Tóile ar ziín Rohingyar yut ókkol asó, yut ókkole ehón buzí faijjé de kiyán hoilé, hámaka añárar hók añárattú loite añárattún larái hámaka gorá foribó de yián buzí faijjé. Tóile ehón eçé aññí ekkán nize buzí de kiyán hoilé, zodi ki larái gorí de hoilé, añárattú must be dui dóronor manúic hámaka laibó. Nombor 1 or mazé lagibó de ki, hátiyar dóriya party lagibó. Nombor 2 or mazé añárattú lagibó de kiyán hoódde hoilé, politik goríya lagibó. Kintu hátiyar dóriya loi, politik goríya loi, duní zone zodi ek mocuwara loi zodi ek ham zodi goródde hoilé, tóile añárar hókkoré añára deri no óite añára loi faijjúm de yiánoré dahá zar sóbi. Tóile ekkán. Tóile añárar Rohingya ziín niki bidecór mazé zargói de asé, dóro Amerika, Kanada, Ostréliya, ar Niu Zilen zetará niki zargói de asé, hítara Allah honó sinta gorá no foré, hítara muúntu aibó de yiáno sóge dahá no zar. Kintu sairgán decór manúic beci ocántit asé. Ziín niki Bangladec refugee camp ot asé, iíno beci ocántit. Ziín niki Malaysia asé de asé, iíno honó eto boro cántit no. Tóile ar ziín niki India asé, itará yó de ocántit no de. Tar hodún Saudi Arab ziín asé, iíno ocántit. Kiyólla hoilé ítara zodi ki Arkan hoó de yián sádin ók, otóba Rohingyar hók Rohingya fo, zodi ki faiyé de óile, ítara hámaka nizor decót aibó de endilla ekkán Allah asé. Kiyólla hoilé ítara e dec iínor mazé ki nái, cánti nái. Tóile ei hísabe ítarattún ó de ki gorá foribó? Rohingya ziín asé iínoré saport gorá foribó. Tóile ítarattún ó bolke faille aiyóre Rohingyar modot goríyoré nizor hókoré lobolla kucíc gorá foribó. Ar lidar ókkole ehón duniyaré bisar diya hoó de yián ki cíz yián buzí faijjé, ítara mosála honó hálotor mazé hól gorí no dibó. Ei hísabe añára iín añárattú tíyaiyóre, Rohingyar yut ókkol tíyaiyóre, hámaka nizor decór mazé nizor hókolla zaga foribó de, endilla dahá zar. Assalamu alaikum.